Ayan. Dito po kami sa Hamat. Ayan. Ito po. Gokol. Oh. Gokol. Sir, Lokol. Dali na. Ayan. Sa maligo dito. Ayan yung bridge. Motoko. Ayan. Nag-nomas. Tagalin mo na yan. Sige na, Col. Tumbling na. Dali. Sir, Lokol. Lumik ko eh. Di, huwag kang aangat na nakaganyan tayo, ha? Bakit? Ay, kakaw. Kuyawa. Gawin na. Ay, naku, walang ganyan talaga. Oh.